Shalom. Huria nahi na holongan itu ata Yesus Kristus horas marita salutna. Tabu kama parsorata do tuata di minggu sadarion, minggu parjolo dungni tritatis do tema gabe akka anak ni debata marhite haposeon di Yesusi. Marende mahita. Mari hite goarni debata ama dohot goarni ana Tuhan Yesus Kristus dohot goarni toni parbadia na tumo pelangit dohot tanon amen. Nama mulus do anggo portibion rap dohot ni pangido ni ruhana alai namian ro di saleleng ni lereng na do na mangalah na mangaulahon lomo ni rohani debata haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami nunga marpungu hami dison di ari na pinarbadian mi. Sai buhai ma pinggol dohot rohanami asa marlas ni rohahami manangion hatam na badiai. Jala ringgas hami manimbangi dohot upeot hatam ni bagasan rohanami. Asa pos rohanami martami yang tuho. Urupi mahami asa kupar hasea hami aka ari-ari ni ngolu nami na pondoki. Saya pamasuk mahami Tuhan ngoluan saleleni lengna pujion nami ma ito ho pujion nami ma hodisi mari hitete Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen. Tangion hamuma patik ni debata ima patik na tersurat patik 51 patik 10 patik palimahon ikon pasangan pemudo na torasmu asa martuaho jalalele mangolu di tanu nani leon di jahoba debatam diho patik paonopon unang ho mamunu patik papituhon unang ho mangalakup patik pawaluhan unang ho manako patik pasihun unang ho olo mahatindakon hata nasotu maralohon dengan jolma patik pasapuluhon
dang jari haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jari haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong rap mangidogo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergoi mahami, mau lawan na humbar tu patikmi. Amen. Tapa unduk jala tapa seret marohata tato poti madosata nagodangi martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Napungu dohami di jolo martangiang tuho. Dada mangasahun hati goran nami na mangasahun asini roham nagodangi. Sai asi roham midam sandok bangso nami. Sesa madosa nami salutna, saya sungkuli maroha nami, asa muba roha dohot pangalon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu, kami, amin. Baga-baga di dibeta taringot tuha sisani dosa. Alani pangalisota do umbai na tartulang Kristus. Jala binahini hajatota do ibana mambugam. Ape tu ibana picang-picang parhitiani hasonata. Jala binahini bugangna malu kita hilala. Hasangaupo mandibeta na diginjang. Amin.
Kristel turpuk di hita saderion imana tersurat di Yesaya bindu 65 mamuka siat ayat sada satu ayat sia taja mamar soring-soring sada-sada ayat. Akana so uso-uso di ahu nasai laon ido mangulului ahu nuain. Jala halak naso mangulului ahu nasai laon nungaju paksa ahu. Niku do tu bangso naso pajojo warhu nasai laon disondo ahu. Bangso na toktong paheri masu di adopaku akani mamele di bagasan akka porlak jala manutung daupa di atas ni akka batu na minasak. Lam didok nasida dope disimaho unang jumono ho tuau aina badia doau mampartibakon ho ikon gabe timus di bagasan igukuro akka nasida jala gabe apina marsigor-sigor manipat tari. Hajatota ajaton muna sandiri rap dot hajaton ni akka opuna nina jahoba akka namanutung daupa diputsu ni akka dolok jal direhei au di atas ni akka robean dia bani sud honoku ma upani pambainan nasida najolo tua puan nasidai. Jala au paruhan sian Jakob boni jala sian juda salak sitian akka doloku ai ikon jolma nahu pilti manean tanoi jala akka naposoku maringanan disi olah nido saatna martua doa gunang bege hata di bata jala nopesa amin.
tindak ko maha porsiatai songon na hinatindak ko ni dongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di bata jauh ba ido ama pargo nasa tudosan natu palangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak di bata jauh ba nasa kai imana tinubuo ni si Maria nagabe-gabean si Antoni Porbadia andorang suahuan ido tuata na tumau na beri di pangumuan ni Silatus na mate terpajal goibana di hau pilar sila na tuat kubano toru dumtal na mula mangolo di hari patulon na manai tu surgo lau hundul tu siamun di bata jauba amanai parko na satu dosa ni di sima ibana pai mamulang sogot tanon au porsea di Tony Porbadia jaladung sada huria nabadia huria atau panela Kristen akan nabadia do dia isyani dosa do dia tai nama mula mangul sogot dagina do dia ngaluan nasora sudah amin. Horas, selamat tadi minggu mah tuhita sude damang dainang dot sude ruas ni HKBP Kebayoran Lama na di gerejaon dohot nama dohote sian live streaming YouTube. Ta hormat tik-tik nama sa di huriatta bingguon na parjolo guarni minggu. Ia guarni minggu saderion ima minggu parjolo dong Trinitatis namar lapatan hasito lusadaon ni debata. Dohot guarni topik ni minggu ta gabe akka anak ni dibata marhite haporseon di Yesus Kristus. Napa duahon ruas natabba mulai sadarion minggu tanggal 10 Juni 2022 dunga di jalo gabe ruas ni huriata mangatas PR Pasaribu SH dohot inata Samuati Marisi Tua Boru Sinaga maringanan di Jalan Cendrawasih Sada nomor 20 Sia Kebayoran Lama Selatan, Jakarta Selatan. Masuk tu Bajar Tanah Kusir Kodam, NPJ nomor Sadasia Walu 5. Naro sian HKBP Taman Wisma Asri, Resort Taman Wisma Asri, Distrik Sapulusia, Bekasi. Pinangido asa boy jongjong di hudulata. Mulai atenang. Datangnya koma asa gabe ruasna Asia dohot songon topik ni minggu ta gabe akka anak ni dibata marhite haporseon di Yesus Kristus. Nah patuluhon pertanyaan Bajar di Patupa di hari Selasa tanggal 21 Juni 2022 mulai pukul 20 WIB di A Banjar Pondok Cabe Legoso Parjamita Pendeta Jojor Boru Pardede MTH liturgis Situa Yansen Pasaribu secara Zoom. B. Bajar Pasar Jumat Lebak Bulus Parjamita Padita Jeffrey Sitindaon MTH liturgis Situa AM Silalahi secara Zoom. Pinangido Turwas Naadong di Banjarnabe asa dohot menghadiri pertanyaan ini. Nah, paupaton kaum difabel HKBP Distrik Walu Jakarta. Obar tu keputusan Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta taringot tu program khusus dohot program kerja panitia tahun kesehatan distrik. Neng patu paun pelayanan tu kaum difabel sah HKBP Distrik Walu DKI Jakarta rap dohot pemerhati difabel asa dohot menghadiri doa bersama ima nani uluhon ni opui epurus HKBP jala Maddohotan Menteri Sosial Republik Indonesia di hari Rabu tanggal 22 Juni 2022 mulai pukul 12 WIB. Sahat Tunasidung maringanan di Gedung Sopo Marpikir HKBP Pinangido tu Situa Bajarnabe asa mendata ruas nanaing parsidohot di acarai. Napalimahon Parmingguan Gabungan Sekolah Minggu
Di hari Minggu tanggal 26 Juni 2022 masuk pukul sia wib patupuan ni huriata do parmingguan gabungan sekolah minggu secara tatap muka. Nah ni ulohon ni amang pendeta Jeffrey Sitindaun MTH. Nah ponopon rapot panitia tahun kesehatian ulang tahun gereja dohot pesta Gotilon 2022. Di hari Minggu tanggal 26 Juni 2022 mulai pukul 12 WIB sahat tunasidung maringanan di aula lantai 2 Gedung Sopo Praja patu poni huriatta do rapot panitia tahun kesehatian ulang tahun gereja dohot pesta Gotilon HKBP Kebayoran Lama. Tiktingon ma nagabe udangan dihita aka panitia dohot pengurus di tahun kesehatian ulang tahun gereja dohot pesta Gotilon tahun 2022 asa dohot menghadiri rapoti. Songeni ma hujawan hamid tiktingon tuhata ma namandongani hita saluhutna horasma. Dame ni jebata na sumurung, sian saluhut na roha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata na marpungu di bagasan Tikyon, ditongani bagas di gerejata, nang sengoni na mengikuti ibadah live streaming, barita nauli nasahat tuhita di Minggu Parjolo dung Trinitatis, nenet do sian Galatia tolu, mamuka sian ayat 20 tolu, sahat rodi ayat 20 alu, songonomma didok disi, takasma tapaihut-ihut. Alai tagan soro haporsiaon terhurung dohita di bagasan patik jala dihisu managam haporsiaon nanaing patadahonon dope asagabi songon si parorot do patiki mabuan hita tu Kristus asasian haporseaon hita dipitori alai dung ro haporseaoni dangbe ginonggoman ni si paroroti hita ai saluhut dohamu anak ni debata marhite-hite haporseaon di Kristus Yesus. Ai Kristusido di paruloson hamu, sudi hamu
naung tardidi tu bagasan Kristus. Dang mardia ibar disi, Jahudi mananggorik, hatoban manang anak mata, bawa manang paropuan, ay sada dohamu saluhutna di bagasan Kristus Yesus. Alai anggo Kristus na punahamu, pinoparni Abraham dohamu atong, jalapanean magihuton baga bagai. Ido sahat ni turpukta. Hurian itu hata namarpungu di bagasan tikion, sai di parsita jolmado, mangolu di bagasan hasadaun. Jala meragam do di baen jolma, boha carana mangiahi hasadauni. Bahkan halak batak oputta si jolo-jolo tubuh luar biasa do. Ima usaha mangiahi hasadaun di bagasan ngolu siganupari. Boydo taida yamang dohot inang marhite ragam ni aka upama ni halak bataki. Isarana, aik godang, aik laut, dos ni roha, si bain na saut. Tapak na do, ratos na, rim ni tahi do, gogona. Aro pitahe silam lamuruk, silam lam toba ina dete amang hape panggabian. Ya daidot naikan, dana kunang marungungut. Nama tua unang buat teh hidokon. Manihai ni nado, ya lapatan na, imanaking gombaran rikot ni hasadaun di tonga-tonga ni ngolu ni jolma. Ido naking edet talau jamitai kan, di pasada Tuhani, ido naking kan. Ya di pasada holong na, di bagasan Kristus Yesus. Asa ahado naing dohonon na, amang dohot inang, laus ido na taida di bagasan turpukon, dinani ida ni Apostel Paulus, songo dia ngolu ni hala Kristen, na adong di Galatia, hati hai. Tang jupang behasa daun. Terjadi perbulat-bulatan. Perbulat-bulatan ima narosian hala Kristen isadiri, hala Kristen narosian hala Yahudi, dohot hala Kristen naro di luar ni halak Yahudi. Ahado namasa di siamang do ina. Hala Kristen narosian hala Yahudi didok nasida do. Jala ditiup nasida do pe hapor siau ni ha Yahudioni bahwa dengan hukum Taurat mereka akan selamat. Nga Kristen aletong ditiup ha Yahudioni itiup dope hasomalan nasida. Ditiup dope hapor siaun songot halat Yahudi.
Sarupa songo kita maraona ti amang do inang halak Batak. Nga Kristen, alay tong dope porsea tu pertahanan di daging na adong di daging na. Kanidukan na julukan borhatu pangaratoan, unang maju tu Jakarta, pangaratoan indah hita maju. Jadi ditanyakon, dungi dibayar tolor ni manuk, itu kan, didahani, alay dibayar pertahanan di daging na. Martangiyang alay pertahanan di daging, asa tahan babal linda, tahan balbal, tahat tikam. Nga Kristen ibana, alay say mardatui dope. Nga Kristen ibana, alay sa diula dope, ulaon na mamele. Di si manaking, hala Kristen Yahudi maniop hasomalan nasida. Songon hala Kristen nasida naro sian halak Yahudi. Asa marhite-hite ido amang dohot inang di bagasan turpukon rakanin jika oleh hukum Taurat Yahudi dan non-Yahudi dibedakan alani patiki dibedahon hala Yahudi dohot non-Yahudi alayaha maridok di bagasan hatani debata namun di dalam Yesus Kristus di bagasan holong ni Yesus Kristus kita dipersatukan menjadi anak-anak Allah. Sadado hita di bagasan Yesus Kristus gabe anak ni debata. Ido na patikos ni Apostel Paulus ima tuhuria Galatia ketika terjadi perpecahan, perbola-bolatan di antara nasida. Kami kan orang Yahudi, kalian tidak Yahudi. Suatu ngadong nang dihita, kami kan halak Batak do di HKBP, ay hamudak kalak Batak kamu nin nahita. Kami do nasitong. Alay sada do hita. Di bagasan Yesus Kristus gabe aka anak-anak ni debata. Marhitiah mahita mangdo inang sada di bagasan Kristus ima marhite haporseaon di bagasan Kristus Yesus. Ido topita di bagasan minggon dido naking gabe aka anak ni debata marhite haporseaon di Yesus Kristus. Gabe aka anak ni debata. Berarti najulu dang anak ni debata hita. Kan ido kan namang inang. Anak ni sedo. Anak ni sedo. Unang dok kamu anak ni sibolis. Anak ni among na do inong na. Ido. Anak ni among na dohot inong na do hita na julu. Alay marhitiah mahita gabe anak ni debata. Marhite padidion nabadia. Ido nakingkan didok di ayat 27. A Kristus ido di parulosok kamu sude gabe hamu nang tardidi di bagasan Kristus Yesus. Ya nek 26 didok. Ay saluhud do hamu anak di debata marhite-hite haporseaon di Kristus Yesus. Marhite padidion nabadia. Marhite haporseaon di bagasan Yesus Kristus gabe anak-anak ni debata mahita. Adong parhusora namang do inang. Ada mutasi. Dari anak duniawi, sian anak niamong na, doho inong na, gabe anak-anak ni debata alay dang gabe tatadikko ni. Maaf amang do inang, ima naking songon anak biologis.
ama dohot inatta hita. Alay Adonai dohononna asa di bagasan ido hita di pasada di bagasan Yesus Kristus. Atong Adonai dohononna marhite turpuk jamita di bagasan mingguta sadarion. Na parjulo sa halin ng dohonon na dotuhita, amang dohot inang, aka anak ni debata dohita, alay dang tarihot, di bagasan patiki ngulutta. Dang patiki mga lehon haluaon. Ido nang dohonon na, taingot amang inang, dang parjulo patik di lehon debata, tu bangso Israel, alayahado, nung hutangiyon angguk-angguk ni bangsoki alemusa ni nadebata atong paruar manasida sian Mesir di paruar diuluhon si Musa dung haruar nasida di lehon debata mapatik tu nasida dang patiki paluahon nasida alaya siniroha ni debatado manangihon angguk-angguk nasida gabe di palua debata. Alay dung malua nasida di lehon mapatik. Tudia patiki amang doho inang lahu mangaraduti nasida songon bangso ni debata di bagasan pardalanani sian Mesir tutano Kanaan. Majaga habadiaon. Songon bangso ni debata, songon dia hubungan nasida tu debata, songon dia hubungan nasida dohot dongan na jolma. Jala di sima nakanin. Ditogu-togu patikima nasida, ima tuha porsiaon di bagasan Yesus Kristus. Allah di padan narobi dan ngadung dope Yesus di si. Porsia nasida, porsia di pati do. Dan porsia di Yesus dope. Alay di togu-togu may naking, songon nanidok na di bagasan turputai, ima di ayat 24. Asagabe songon si parorot do patiki, mabuan hita tu Kristus, asasian ha porsiao kita di pitori. Patiki manogunogi hita tu Kristus tuha porsiaon tuha luaon alay dang patiki paluahon asamurat tu satta mang do inang sarupa doi molohita merdeka parjolo do Indonesia merdeka 17 Agustus 1945 dungi Roma Undang-Undang Dasar mangaturhon ngulu ni bangsoy berdasarkan negara Pancasila, asa dijaga. Guhado ima songon bangso nang merdeka. Dijamoton parsauranna, dijamoton hasadaunna, dijamoton akka ulaunna, marhite akka perundang-undangan. Dan undang-undangi paluahon. Alay dilehon undang-undang mengaturkan hidup bermasyarakat dan bernegara. Asa marhite-hite amang dohot inang dipaingot do di bagasan turpukon haporsiaon di bagasan Kristus do haluaon jala Kristus do hasisikop ni patiki. Ay sodong na mampu mangulah patiki. Coba majolo tabayak ko namang do inang 10 patik di pasahat debata tu si Musa. Alay di paheba-heba nasida doi gabe onom 110 tolu. Jala di paheba-heba yamang do inang di pahobar doi doho tu adat hasomalan nasida. Kebiasaan nasida di pahobar doi dohot adat nasida di pahobar doi tulomo ni roha nasida dang be tulomo ni roha ni debata. Molo dibain di simaradi di hari sabat ninna. Komaradi ako. Barang boy ninna di si pamalupon na marsahit.
Batu magom mamati na marsahiti ay dibereng akasisiyani, Jesus pamalupon na marsahit, tidak bisa. Dipaheba-heba mayamang do inang. Tumagom mati na marsahiti, dang diurupi dang dipamalum. Dibereng akasisiyan na memetik butir gandum. Dang boy mangula, bagabi dang mangab bedisi, sarupa memolo na jolo ninna doate, halak batak, tumagot do, maup di bawah ronay, amang baonay, manang inang baonay daripada ditolong kan? Ido kan, ninna, ayaw pedak kuboto ninang, do amang. Dangi, dang boy, mamakuli, makatahatay do, amang baonay nang baona, iko marhiti dinding do inna. Dagabi disido hita tarihot tarhicu, ido na nido na dihicu hita, dihicu patiki, dihicu adat nasida, dihicu ima tradisi nasida nakanin, gabi dang merdalan be, holong yang pada hakikatnya itu adalah kasih. Baduk mamau, kan ido. Tapi sebenarnya luar biasa do, amang inang maaf, luar biasa do sebenarnya. Oputan aja lo positif do sebenarnya. Ale dang gabi terhicu ita si. Ay buasa maramang bau dang boy makatay. Ayak kahalak luar doy naroi. Tu keluarga kan ido kan. Namar bau. Istri ni ibotona kan. Suami ni ibotona kan narode. Maaf amang inang buasa di baisong ni hebat dia do hita oputan aja lo. Asa unang masih haholongan na sida. Narode itu si. Kan itu dipatakot doi jangan sotung marsiha holongak kalakin no. Orang luar dia kan. Tapi adong novel senari, maaf. Adong dibaca hamu amang inang. Setabi yang amang bau persinuan ninna. Iya. Ada novel kan. Ngajahamu nai. Orang Batak itu tidak boleh. Alay naing dohonon na, unang disinak kita, nampe tujuan na positif, alay unang tarhisu hita disi, ikontarida doholong. Di bagasan, ngulu ni, aka anak ni debata. Dangadong naboy, mangulahon patiki. Idobon na didok, hasisikop ni patiki di bagasan, Yesus Kristus. Di boto hamudo amang do inang, imataringo tu doli-doli namora. Ya, di Lukas 10 sadublu na disukun ibana tu Yesus. Jadi sahala situ ado ibana. Jadi disukun o guru na denggan roha, dia do si patu pauku asahutean hanguluan na saliling-liling na. Ido kan suku-suku na tu Yesus si o guru nadenggan roha ninna. Jadi di Yesus di alusi Yesus mah puasa di guar hoa nadenggan roha. Dang adong nadenggan roha dukon ni sasada debata. Dungi di dok doli-doli mamuse akapatiki di botohodo. Di dok Yesus mamuse itu doli-doli akapatiki di botohodo. Naki suku-sukun na dia dosi patu pauku asa hutean hanguluan saliling nililing na. Di dok Yesus mah akapatiki di botohodo. Unako mangalakup. Unako mamunu. Unako manako. Unako olo maka tidak kon nasututu. Ya, ikon pasangaponmu, amangmu, dohot, inangmu. Alayah do didok doli-doli. Sasudenai hurado tido sian si hai tete hokunina. Semua sudah kulakukan itu. Sudah ngahuradoti ini naibana. Dunia hadidok Yesus ubegi alai sasudenai huradoti dosian si tete kudope ubegi Yesus ninna mamadok ibana.
sada nama nahurang diho. Dia mayamang do inang. Gadis ma nasa nadiho parlehon mai tua kana pogus gabe mararta maho di banua gijang dungiro maho mangihutton au. Ahado nama samang do inang. Sadamay ba ninna do kan? Mula tung apalaido Jesus guru nami marpikir maju dua hali. Manang nadohonon daru satta biya manami na mabaor may ninna te. Mula ido ulahonon. Ayah didok disi alay gabe habot do rohana ubegesa ay namorajong do ibana. Habot rohana dang tarula ibana. Asalaw sido na yung dohonon namang do inang dang boy tarulahon jolma sikop patik ni debata. Ay ko sikop do diulay. Tiki sermon hudok sikop ibarat na contoh amang do inang molo akai na mabain kue bolu 10 telur dibuat 10 butir sia nabagak teluri dungi sada nabusuk hape marsaor ibana tu si sega dui sega dang boy be songoni do patiki ikon sikop diulahon tidak boleh bercacat tapi tidak ada yang bisa melakukannya baholoni do didok naking jual ma parlehon ma tu akan apogus namorajong ibana ale gabe galedo ibana dang tarbahen ni ibana dang tarulahon ni ibana alay tarihod do nasida di sitar hisu songonani dokna di ayat 20 tului naking amang dohot inang alay tagan soroha porsiaun tarhurung dohita di bagasan patik jala dihicu tarhurung di sihita songonaka patik-patik nakanin atong songo dia do amang do inang suku-sukun rikot do patiki berikot do dah ay do ban na se dipaingot hita setiap hari minggu naking kan patik papigahot teh naking patik papigahon naking siap patik papigahon iya dipaingot do hita setiap minggu amang do inang alayah do rikot doi ima patiki dipaingot hita setiap minggu gabe taboto ma akasi pasidingon jala taboto ma akadosa ahana taula gabe roma hita ya gabe roma hita tuise muse ima mangido hasesaan ni dosa tu debata di bagasan Yesus Kristus. Jadi barak na songo kaca spion dia mang do inang. Kaca spion. Apalagi ma pamundurun motor kan mobil kan, rikot dia kaca spion kan. Ya, sotung marmara au di sana non. Di ida. Songon marcermini hita. Ngauli naing buah ngatubal lipstikku setebi amang da. Ngadisi naing badakku makeup sudah pas, sudah rapi ke Anda. Justru menunjukkan kesalahan kita. Alay rikot doi. Alay nang dohononna dang patiki mangalehon haluaon alay patiki do ima paingoton hita diakah hasalaan diakah nasodenggan si pasidingota di bagasan ngulutta. Jala molo taula pei patiki borhat sian hapor siauta do dang alani mabiar alanunga gabe anak ni debatahita nunga di leon haluaun di hita marhite-hite ima hapor siaun di bagasan Kristus Yesus jala marhite asini rohani debata hapor siaun do didok nakanin ide na didok Martin Luther sola gracia. Aro teh sola gracia. Alani asini roha. Sola fide. Alani hapor seaun.
sola scriptura, ala ni barita nauli. Asini rohani di batado, tangado kita na buhay mangulah patiki. Alay marhiti asini rohani di bata, dilehon tuhita haluaw ni. Napaduahon ahado na yung dohonon na, molo anak ni debata, mangolo mahita songon anak ni debata, di bagasan Kristus. Ima ayat 26 naking, ay saluhud dohamu anak ni debata, marhite-hite haporsyaon di Kristus. Mangolo mahita tong, molan ani debata do hita taguari amang do inang, mangolo mahita songon anak ni debata, jika kita adalah anak-anak Allah, kita harus hidup seperti Allah Bapa kita. Molo halak batak madok dang dao tubis sian, molo dao gabe bohado. Gabi sair tubis do. Gabi sair tubis kan, molo dao dang dao tubis sian bonana. Like father, like son. Sa pangalaho dohot, idealnya kesungunido kan? Sa pangalaho, idealnya harus seperti itu amang do inang. Tiruan do hita, amah, orang tua, tuaka, yanak kota. Ido wana dido naking molo anak ni debata hita, mangolu mahita, songon anak ni debata. Marhite-hite, marparang hita songon anak ni debata, maparuloson Kristus, marhite nang tardidi di bagasan Kristusi. Aydang marsay marabehita alani dosa. Alay nung nga taparuloson Jesusi, dang marsay marabehita alani dosa yamang do inang. Alay nung nga taparuloson dia 27 nakanin, ay Kristus do di parulosok kamu sudi, hamunang tardidi tu bagasan Kristus taparuloson. Ado tahe taparuloson, mula dibahas Indonesia. Dang selimut, dipakaikan baju, ya ulos. Sebenarnya baju-baju doi dihalak Yahudian kan, jubah nai, ulos nai, ido baju-baju na marlapis-lapis kan, diparuloson, ganti pakaian. Dang marsay marabihita, alay nung nga taparuloson Yesus Kristus. Lapatan na sifat-sifat Allah ada pada diri anak-anak Allah. Ahama sifat ni debata mang do inang parholong. Bamolo parholong dotong debata unang perbeda hita te. Unang parhosop pita. Ido kan? Ay parholong do ibana. Molo parholong do debata naking buhado sikap ta amang dohot inang. Di bagasan ngulutta. Muladong akan makasuguhuk kita. Muladong nasomarlomo ni roha tu hita. Tapasiding doy. Tapahata-hata doy. Taburay doy. Alayahado. Ahado di bayit Jesus. Tuak ka na makasugo ni bana. Aleyamang. Marpamuati maroham. Aydang di boto na sida. Ahan na niula na siday. Bodo hita songoni amang do inang. Maul din ang padita. Namudo kan? Dangadong nasubuhi taulay nang hata ni debata semua bisa kita lakukan. Ay marhulenon na tuhita o mulo ng buta ulahon. Alay unang pangasahon dirim. Makaholong ido ngata. Jala ido kan, holong sebenarnya inti ni patiki na 10 kan holong do pati raya. Ya, di Matius 22 ya mang do inang ayat 37 sahat rodi 40 didok dorisi molo tabuka Matius 22 ayat 37 sahat rodi ayat 40 songonon didok disi.
Jadi didok Yesus ma si haholongan mudo Tuhan de batam, sian nasa ate-atem, sian nasa hosam, doho sian nasa roham. Ai ido patik raya na parjolo. Ido kan patik parjolo satu pau patoni kan? Nah ido garis vertikal do tehena tu gijang. Vertikal salipi. Dungi didok, alai dos do argani na padua honon. Si haholongan mudo do ngami do sondirim. Ima horizontal, manusia dengan manusia. Patik na dua odo makakam, nasa patik dohot hatani panurirang. Dang adong nasing. Ido makakam patik ni ima panurirang. Holong. Pohado hita. Di bagasan sifat-sifat like father, like son. Anak-anak ni debata hita tangyakon. Maol do inang padita, parjolo tangyakon dirim. Karena musuh yang paling besar adalah diri kita. Parjolo hita manang yakod diri tadang parjolo halakan. Asabuhi tatang yakod na sida mang do inang. Asabuhi hita margugu manang yakod na sida. Dang makasomi. Dang mengucilkan. Ay Jesus bedang dikucil honita kan. Dosa taido dang dihalomohon. Alay hita dihaholongi de batado. Asa sungunido nang hita amang dohot inang. Buhado hita mangadupi si taonon. Madele do? Marungu-ungut do? Putus asa do? Mempersalahkan orang lain? Mempersalahkan diri sendiri atau mempersalahkan Tuhan? Alai Yesus di taman Getsemane lahu mangadupi si taonon ni martangiyang do ibana. Mula tungboy pada umah cawan panginumani. Alay dang lomo ni rohakku lomo ni rohamdo. Guarna pe pangiduan ati amang do inang. Bang molo dipertimbakon dia lusi mau liate. Molo daung kita harus siap dang lomo ni roham. Gabi margugu ibana di bagasan naduk doki mangadupi si taononi like father like son. Buhado hita anak-anak ni debata. Sotong madele hita mang do inang. Buhado muse. Ngaturun om ahado tehe. Kopiton romuse ninakan. Jangan putus asa. Tuhan punya cara sendiri untuk mengatasi itu semua. Hamaolon ni ekonomi na tadopi sonari. Sotong madele hita. Sotong gabi ta akhiri hidup kita dengan bunuh diri. Semua persoalan ada jalan keluar di dalam Yesus. Amin. Mololo hita roti bana. Jala ulo hita mangulahon lomo ni rohana. Jala ulo hita berusaha melakukan apa yang dikehendaki oleh Tuhan. Unang saya doa tong, Tuhan pasu-pasu mananiula ni tangan namin inna. Aka ama na dihitaan, apa saya hudul di lapo do ibana. Pasu-pason ni Tuhan ni. Ay di lapo do, dang mangula. Ola ni natay do na mangula. Kung mangula do. Asa di pasu-pasu Tuhan. Iko berusaha do. Jala taula, hobar tulomo ni rohani. Debata bohado hita mangadupi sudenay amang dohot inang. Ko parholong do hita. Jala na patuluhon, molo anak ni debata hita. Pinopar ni si Abraham ma nang hita. Panean di baga-baga ni debata rapdohot dongata saha porseaon. Dang samargada. Ito kan? Dang sahuta. Inagudaya nga sonari. Ya, WA group. Sahuta. Dungi sa tamatan SMP. Sa tamatan SMA. Kanido kan? Dungi mo se. Sahuta siyan hutaan. Molo sa siatar do ibana par siatar. Siatar mo se. Adong do di bahay mo se. Jalan na. Jalan gereja ninna. Dang perbedaan marga. Dang perbedaan luat. Dang perbedaan ras. Dang perbedaan bahasa. Alay sada do hita. Dang adong di si Yahudi non Yahudi. Dang adong di si didok naking hatuban dohot anak mata. Dang adong di si bawa manang paropuan kita sama di hadapan Tuhan. Sada do hita mang. Tetapi akama nami suatong lebih rendah di baik kamu akai natate.
manang sebali nah akai nata so tung met di baik kamu amatta di bagasta ay molodang au mangatur di sondang adong jadi keluarga ni nahamu daong Tuhan itu na mangatur dak kita Tuhan yang berkuasa atas keluarga kita alaniaha ala di bagasan hasadaun kita mau menerima orang lain asa jupang hasadaun kita mau membuka diri untuk orang lain, menerima orang lain dengan segala kekurangan, keterbatasan, keberadaannya. Gabe jupang manaking hasadaun di bagasan Kristus. Moladong pangurupit tadi jebu amang do inang. Hahulungi hamuna sida, unang songgak-songgak kete. Molo salah pe munang pitor tarima samu. Ay holo kesempatan do na berbeda, dia do panidebata sarupa do hita. Kita sama di hadapan Tuhan, hakikat martabat kita sama di hadapan Tuhan. Molodang saha porsyaun tugu-tugu hamuate marhitea parangetta. Udang gabi terbalik. Bu, ibu enggak ke gereja gabi na tuhita. Iba na paingoton. Tadok muse ibu lagi malas ini na muse. Kan? Alita tugu-tugu mah. Asa gabi anak ni debata na sida. Asa gabi tarida pangalahoni sifat-sifat Allah itu ay sarupa doi molo denggan pangalahoni anak konia hado dido amang do inang berhasil jago lulus dengan nilai terbaik masuk ke perguruan tinggi ahado dido ay anak ni si doi kan ina do kan anak ni amang na doi na pasti disukun anak ni si doi kan alai sebalikna molo so denggan parangena ahado do tong idok ay anak ni si doi ini na dotong kan ulo na manusay do hubereng bado na songonido nang hita anak-anak di debata setabi hita man namin anak sotong taleay debata marhite ima pangalahotta pabahenatta di bagasan ngulus si ganupari ala nunga gabe anak-anak ni debata hita marhite haporsyaon di bagasan Kristus Yesus. Amin martangyang mahita. Mauliate di pasahat rohanami Tuhan. Dia sini roham dohot denggan ni basam. Naung mangalehon haluaon di hami. Jala mangain hami gabe anak-anak ni debata. Asa gabe sa pangalau hami. Dohot amanami debata na di Banua Gicang. Marhite-hite parangis sikap. Marholong ni roha. Di tonga-tonga ni ngulu nami si ganupari. Urupi hami Tuhan, maka porsyai hatam mangulahon hatam. Di bagasan haporsyaon, dohot asini roham hudapot hami haluaw ni. Dada alani mangulahon patik. Asa unang tarhicu hami disi. Alaikon haruar do hami siani, marhite-hite na mangulahon holong ni roha. Songon naung niajarhon ni Yesus Kristus. Di tonga-tonga ni ngulu nami akka nani asianna. Pasu-pasu mahatam, pasu-pasu hami saluhut na marpungo di bagasan tikyon, na masihol marsaor dohotho, asa dadaholan si pananginangi hami, alay hami sebagai pelaku-pelaku firman Tuhan di bagasan ngulu nami. Lausongoni Tuhan di bagasan tikyon martangiang hami, dilas ni roha ni huriam, dina martaba akaruas ni huriam, keluarga pasaribu di bagasan sadarion. Asiroham Tuhan, mana mamasu-masu na sida, gabe keluarga natotong marhaposan, jala marhaporsyaon tu debata ama, jala marparsauran doho sudia kala ruas ni huriam, na adong di huriam HKBP Kebayoran Lamon. Songoni Tuhan di namarlas ni roha merayakan hari kelahiran, ulang tahun kelahiran dan ulang tahun perkawinan, tabaya kapasu-pasum las ni roha di nasida, hahi pason gajang nyumur, pasu-pasu, par rumah tanggaon, pardongan saripeon, haburjon ya kadat danak, hasosorang ya kadat danak, di tonga-tonga ni keluarga dohot akka perekonomian, pasikop saluhut akka narikot di ngulu nasida, marhite-hite akka ulaon, nahobar tulau moni roham, songoni Tuhan duriwas ni huriam, natongon di bagasan parsahiton Kristin sitorus, anggiat batubara, Eduard Simbolon, sahat maruli hutahayan, situa insinyur MH Sihombing,
Nyonya Nelly Frida Siagian Borulumban Tobing, Dr. Andus Iwan BM Tampu Bolon, Sahat na 70, Nyonya MH Tambunan N Boru Simajuntak, Nyonya Hutahayan Helmina Boru Siagian, Ridwan Irianto Situmorang, Nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina Boru Sirait, Doho Sude Naso Huguari Hami, Nasotar Surat di Warta Jemaat Namion, Homa Tuhan na mangalihon gogo, pakirimon di nasida, di bagasan parsahiton nai, asa margogo nasida Tuhan, jalatotong monang di bagasan hapor na, di bagasan Kristus, marhite-hite patuduhon, ima pakirimon nang pedibagasan hagaleon pamatang, alay totong hisar todina, mamuji pasangapon ho di bagasan nguluna. Tuhan di bata amanami las rohanami, di bagasan tikion di palwaso akkayanakon ni huriam, ima menyelesaikan akka ujian kenaikan kelas, sian tingkat SD bahkan sampai ke tingkat perguruan tinggi, pasu-pasu sudi akka hasil na didapot nasida, di bagasan ima nasa taonon, mangalehon semangat medis nasida, jala evaluasi lam pa denggaton ima diri nasida, dia kaparsiajaran dohot ima di waktu maperhaseyang tiki dengan memakai kesempatan dohot marsiajar asa unang marisuang Tuhan akka parsiajaran parsikolan waktu nani lehon mutu nasida marhite-hite natoras nasida. Tuhan di bata manami nang di bagasan minggon tuho mahu pasat hami sudia karuas ni huriam siya namit-mit na magodang na matua di bagasan nakkaulaw na maragam di inganan na marseraki pasikop saluhut akan narikot di nasida jala pamonang nasida di sudia kaparukilon na dohot las ni roha na jinalo nasida tarpuji maguarmu alania si dohot denggan ni basam mga sahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangya kami tuho amin. Tapuji tuhata marhite na marides yan bukede nomor 650 ayat sada dohot ayat na mangihut los tapasahat ma pilihan sada A sada B dohot pilihan 2.
Tatangyakon mapiliata. Ale di bata amanami na di banwagijang. Hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan. Dohot nasaw libasa na muliutus. Hupasat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo megabe uap na husus di julum. Pasu-pasu mejala ramoti. Asa huparhaseak kami pilihanon. Pati buluhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banwagijang, say penerbadia magwarmu, sero maharajaunmu, sesaut malomoni roham di banua tongaon songon na di banwagijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na merdosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo johamu ma pasu-pasu sian tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaur honma damena tutodim. Amin. Kami sudah namakubasi parmingguon di pukul 7.30 padita situa songoninang song leader organis tim live streaming pasahaton tu sude ruas di huriata na mangihuton parmingguon di gerejaon nang songoni di tonga di bagas tabe upasat hami ma tuhamuna selamat hari Minggu marihita saluhutna horas.
Amin.